Kei te tatari te marea o Ōtautahi i te kupu a te Pirimia e pā ana ki ngā hapori ka whakarērea korehāhātia me ngā hapori ka whakatūria rānōtia. He ai ki ngā kōrero o te wā, hei āpōpō ka puta mai te whakatau. Ahakoa ngā rutu o te wā ki te whānau Ngātaki, kei te manawanui tonu rātou. Yes, my roof is still there, but you know, we're in the fifty-fifty category. Kei te taha rāwhiti o Ōtautahi tō rātou kāinga. Ko rātou te iwi kei te tatari kia rongo i te whakatau a te kāwanatanga. Mēnā rānei me noho tonu mai, mēnā rānei me wehe. We just want clarification, we just want to know what's going on. E meatia ana ka taka te toki ki runga i ngā kāinga 12,000. Ko tētahi raru nui, kāore i te mōhiotia me pēhea te takoto o te whenua, nā te nui o te parakiwai kei raro ake i te mata. Heoi kai tua i te whare pakaru, ko ngā taumaha o roto kei te piki haere. Ka aroha atu ki ngā whānau Māori, te nuinga i noho ki te rāwhiti o te tāone, ā, roa ki te wā e tatari ana mō ā rātou nei whakautu me kī, mai i te kāwanatanga. Kei te mura o te ahi te Minita i ngā rū whenua i tēnei wā. E ai ki te āpitihana, kei te whakapau taima te kāwanatanga ki te tuku kōrero atu ki te hunga e noho anipā ana. But I'm telling you that some of those answers we don't know. E aha ana ia? E tatari ana ngā whānau, ā, kia mōhio pai mai rātou me pēwhē taea te tuki ā rātou āwangawanga, ā, kei waenganui i ā rātou tāone ki te rāwhiti, ā, kia anga whakamua. Āpōpō ka puta ētahi kōrero mō ngā kāinga kei ngā tapa tāone kua whiua rawatia. I tēnei wā e mōhiotia ana kei te aro te kāwanatanga ki ngā whare whai inihua. Kei Ōtautahi te Pirimia a John Key āpōpō ki te whakatakoto i te mahere ahu whakamua a te kāwanatanga. Jasmine Pearson, Te Karere.